Jogja kalau kagak ada paculnya begini nih, sengsara. Nah, kita ngangkutin pasir, nyeroknya ke rumah pengki. Ya, aja. Wah. Rah banget nih tuan rumahnya, pacul aja kagak ganti. Oh no. Lah, gua kunci ini, hasil gua main berakin aja lu. Buset. Kucingnya kagak boleh pasir kali, mau main berak aja. Tuan rumah kebangetan banget ya. Kuli jam segini panas-panas, kagak ada cairan berembun gitu. Baik ya. Ngapain? Kerja gua. Kerja. Iya. Hah? Pasur jual pacul itu. Hah? Oh no. Babe Mansa minta dikerjain rumahnya. Oh, lagi ngebangun dia. Bang, itulah nganin kamar. Oh. Lah gua ajak-ajak gua lah kerja. Lu mau kerja? Iya. Dia TKI, mau TKI. Oh no. Ke Malaysia sana. Enggak, gua mau kerja di TKI. Serius nih. Tadi sih gua lihat-lihat Bang Dali lagi butuh orang lagi atuh buat kenekin. Nah, beneran. Udah, gua aja dah. Tapi lu mecahin keramik bisa lu? Bruh. Ya, men, timbang keramik bisa gua pecahin, pala lu juga gua bisa pecahin. Hey. Buset. Emang pala gua kelapa. Udah, lu dulangnya semua dah ke Baba Mansa. Ini langsung gua pecahin keramiknya ya. Bruh. Udah langsung kerja main gesit. Iya, senang. Iya. Ya, gua dulunya. Iya. Coco ya, kesian banget ya. Dari SD sampai sekarang nganggur mulu. Bocah luntang-lantung aja. Prihatin. Hey. Ya elah, tinggal mecahin keramik. Celengan emak gua tebok sama gua. Hey. Ngapain nyoker-nyoker pasir mulu dari tadi, gue liat lemes banget. Nggak kira apa? Kerja biar gesit apa kayak gua? Kalau main tua lu. Gimana mau gesit? Ini aja belum diisi perut. Belum pada gawe belum lu. Lu belum pada nyarap? Belum. Lu juga belum? Oh no. Emang aus banget ini tenggorokan saya, amplak saya sampai perisi. Kenapa lidah saya pada putih nih? Sama sama gua. Iya udah. Lidah gua mau udah keunguan. Pelangi. Tahu nih ya, kagak ada gero-geroan ngopi kayak apa kayak gitu. Kau nih tuan rumah gimana sih? Hei, kalau mau nyarap dulu sono lu di dapur lu nyendok aja sono sendiri ya. Ya, alhamdulillah. Iya, Pak. Ya, Pak. Woi, lalu ngapa? Oh, gua duluan dah ya. Bang, dulu aja dah. Gua malu, kerja belum ada bolehannya. Ah, lu jaim lu, dah yuk. Woi, ayo. Udah. Woi, udah enggak? Enggak mau kemana lu? Ayo makan. A few moments later. Lah, si Coco kemana ya? Buset, bocah pintaran banget, abis makan yang ngilang. Lah, orang. Dah, beres dah. Lah, aduh siapa normanya? Tadi gerak ini masih cocok tuh. Aduh, kagak beres dah. Run. Timbang mecahin keramik ya, Ren. Gampang banget ini Ren. Oh, udah tuh, pecah kan? Keramik mah gampang. Lu ngapa bego banget? Lu ngapa? Aduh, dipecat lu bukan dibayar. Lu ngapa lu datang-datang? Lu ngapa keramik itu yang lu pecahin, Cok? Lu kata suruh mecahin keramik. Nah ini gua pecahin tuh. Oh no. Bolehan gua tuh. Halo. Lu mah bego, lapar galak kenyang bego lu mah. Cok. Ini keramik cakep. Yang gua suruh pecahin lo keramik yang di kamar, Cur. Lalu kagak ngomong. Gua kagak ngerti. Gua kagak bisa ngomong apa-apa lagi dah. Woi. Woi. Ini gimana jadinya urusannya nih, woi? Semua amat. Bocah daglok.